Böi wanguhugö ya'ita si sambua tanö. Saya rasa kita tidak sabar lagi untuk mengikuti seminar ini yang bertemakan seminar peningkatan akses masyarakat terhadap data dan informasi sejarah Tuada Howou dan si Öfa Kadulu. Dan pada hari ini, seperti sudah diungkapkan tadi Bapak Ibu, kita akan dicerahkan, diberikan informasi oleh narasumber kita dari bidang yang berbeda ilmu. Pertama, dari narasumber yang ahli dari kampung. Itu ahli juga dari kampung. Dan narasumber secara akademis yaitu dari BRIN yang dulu disebut sebagai Balai Arkeologi Medan. Itu nanti kita akan dengarkan. Sudah ditekankan tadi oleh Pak Bupati, pertama saya sebagai moderator. Na ta'andrö duha, tidak datang di sini untuk menengahi konflik, tetapi datang di sini supaya kita sama-sama mendapatkan akses informasi tentang Tuada Howou, dan kemudian kalau kita mendapatkan hal-hal yang baru atau yang lain, kita menyempurnakannya. Bukan menjadi kemudian masalah setelah kita keluar dari sini. Siapakah Tuada Howou itu sesungguhnya? Nanti kita dengarkan sendiri dari bapak-bapak narasumber. Ada yang mengatakan, ada yang menulis buku, itu Howou sebagai jendela Nias kuno. Ada yang mengatakan Tuada Howou itu pusat penyebar kebudayaan di seluruh Pulau Nias. Luar biasa, kan? Jadi bukan hanya di sini. Nah, karena itu, siapa sesungguhnya Tuada Howou dan si Öfa Kadulu? Mari kita dengarkan dari narasumber kita. Ada dari Bapak Soe Tjidu Nugraha, Ketua MBN. Kita tepuk tangan untuk Pak Soe Tjidu Nugraha, Ketua MBN. Lalu akan bicara tentang Waluwu oleh Bapak Yuliamar Waluwu. Kita tepuk tangan sama Pak Yuliamar Waluwu. Berikut akan bicara tentang Halawa oleh Bapak Asa'aro Halawa. Kita tepuk tangan untuk Pak Dalam perjalanan. Dalam perjalanan, rupanya dalam perjalanan. Oke, pasti sampai di sini dengan selamat. Dan tentang Tulö akan disampaikan oleh Bapak Gofu Jatulö Gulö. Ayo kita sambut Bapak Gofu Jatulö Gulö. Dan Raha akan disampaikan oleh Pak Sofu Jiduru Raha. Kita tepuk tangan untuk Pak Sofu Jiduru Raha. Sedangkan si Öfa Tanömö akan disampaikan oleh Bapak Elisandi Jendroto, ST, MN. Ini bukan ketua KPU, tapi tokoh adat dalam hal ini. Kita tepuk tangan untuk mereka, si Öfa Tanömö, yaitu pertama, Hadi Sama Lembu. Kemudian Bapak Martinus Fako. Kita tepuk tangan. Ketiga, Bapak Tereli Buaya, kita tepuk tangan. Dan Bapak Elisandi Jendroto, ST, MN. Kita tepuk tangan sekali lagi untuk mereka. Bapak Ibu hadirin, saya tidak lama-lama untuk berdiri di sini. Saya juga penasaran siapa sesungguhnya Tuada Howou dari mereka. Dan mari kita memberikan kesempatan kepada mereka, kepada para narasumber kami, kami berikan kesempatan mulai dari Bapak Sofu Jiduru Raha, Ketua MBN. Disilakan. Baik, terima kasih. Izin dan kepada moderator, karena ini bukan silsilah, tetapi sejarah daripada Tuada Howou. Maka kami awali dengan Bapak Ibu yang kita hormati, tanpa mengurangi rasa hormat, dan kami mohon maaf kepada Bapak peneliti dari arkeolog, ke Pak Yohanes, mungkin Pak Yohanes tahu. Kami menyampaikan ini dalam bahasa daerah Nias dan terjemahan mungkin ditayangkan oleh Ibu penggiat nanti. Kemudian, apa yang akan saya bacakan ini adalah saya kumpul-kumpul dari beberapa jenis buku-buku. Dan terakhir, hasil musyawarah seminar PLBN Kecamatan Gili pada tahun 2006 yang dilaksanakan di Paroki Nias. Baiklah, Bapak dan Ibu, saya akan mencoba, dan ini tidak mutlak menjadi sesuatu. Ini menjadi referensi kita ke depan. Lamane-mane laboho ba hoho ira sato. Lagaga ya'ia, lafaigi horö dödö. Lataho ba nogi dödö. Ibu Bapak Pastor, da'ö börö zangatö dödö. Sirao si böli, sirao sato. Mu'ono ia sambua nono matua, sotöi Pia. Dawala talifusönia ono Alalu. Mu'ono ia, mu'ono ia lima nono matua. Önö nono Alalu, pesa. Buku di Basoko. Töi nono matua si talima ya'ia Gözö, Mölö, Ho, Hulu, Sadawa. Versi Sadawa. Gözö mofanö ia, ba mobanua ia si yöu ba Zaluku, ba Kecamatan Laheru. Mölö, ono nisöndra nono Mölö, mofanö ia. Ilau ia irai ba tölu dalu ia da'a. Hulu, mofanö ia, numalö ia ba Gomo, ba Susua ia da'e. Sadawa, tohöi ia ba Böhöhana. Ho, lanjut cerita. Ho, mofanö ia, i'ögö hi ba gatua sabölö ugu-ugu. Fao ia ba omonia sotöi Nadua. Itöngö ndraono Sabusi, ba Kecamatan Balawo. Ba lulu nidanö Nola. Numalö ia miöu, i'uhöini nidanö-nidanö sebua. Ofeta ia ba Uri. Berarti tenga ba Laheru pertama. Ada bukti. Ma ba dödö zalabua ia da'e. Ba da'ö ifatökhi nosena dua daho. Ba dödö zalabua, bukan nomo ya. Ba wa'atöhö ia ba da'ö, ba sabu zama'ökhö moguna khö gaweta Nadua Nasio. Fadökö obo ribo. Ba ilau mamana itaru'ö si'onia, ba i'anema'ö manguku moroi si tou nidanö, asi-asi dasunia. Andrö tefotöi nahia da'ö enama'ökhö asi. Ba gereha nidanö da'ö, ibali'ö gere wemondrinia aweda Nadua. Nifotöi Hele Fanikha ma Hele Asi. Ofeta ia da'e, uwu ba Hele Asi da'ö so ba lödö zalabua. Desa Laheru. Rasonia afetu Asio, hulö si'ai nidanö nasi. So tidak masuk. Andrö labe'e töi giwo. Nah, ini ada kaitannya dengan ini. Andrö labe'e töi giwo nibe'e yaŵa, ni'asioi, ni'owugu. Sabu zama'ökhö ba lawi lödö zalabua, ira ta'aine dua daho fana dua, lafa'esi yaŵa ba hili-hili salo'otanö. Ba da'ö ifazökhi nomo sebua dua daho. Belum lagi ada nama Laheru. Belum. Ilau nomo Basa, itaru'ö gara, ba itarai, ba mohola. Atau lade. Itu ada so lade gae. Itu ada lade gae. Lahebo. Lahebo döinia da'e. Irugi ma'ökhö, ba so lahe gae duata. Apa lahe wa lö bohonia si yaŵa ba naha noro sebua ba lahebo. Ba wehonga bohonia na dua, ba tumbu khöra ndraono, mohon maaf, ada anu sesi öma, kalau sakan referensi. Dapat. Datörö nono matua, ya'ia da'ö balu halawa, hulö. Ba samösa nono alawe, langsung manö, ra'a. Emo-emo tumbu ndraono kedua da'ö, ba ilau mangowasa, ba ihizökhi gowe. He khö nononia balu halawa, hulö, ba si manö göi me tumbu ndra'o. Ifalua göi gowasa, ba ifazökhi gowe da'a, si fagölötö nononia matua. Imane tua da'ö, lö sindruhu si tenga khönia, lö sanehao si tenga suno. Me no ebua-bua ndra'a, ba labe nihalö khö nono matua sabölö töra, ba ni'omasi'ö ira talifusönia. Sotöi Laoya. Ba no ihalö ia ono yomo tua da'ö. Si fagölötö nono matua khönia. Ini versi yang saya dapat, ya. Samuza ma'ökhö, ba ifalua gowasa tua da'ö. Si fao ba wedania dua, gowasa si tebörö ba si teturia, ya'ia da'ö gowasa adulu. Me fefu ni'oguna'ö ba da'ö adulu. Adulu fefu ni'oguna'ö. Ifahaga Zomahiraza ba Sohayö, oi owulo niha si tambai banua. Ba fatua lö fabali, ba fatua lö fabali niha si möi ba gowasa, ba ifatenge ubalania tua-tua da'ö. Imane, "Mi'iagö wa'ebua lala, wa'ebua lala ba simbango. Mi'iagö wa'ebua lala, ba mifondrondrongo. Halawa'ö wamatou-matou ya'ita niha sangawuli ba gowasa andre." Ba me no mangawuli niha si moroi gowasa, ba lafuli ayomo ni'adu balania. Laturiaigö kedua da'ö. Lamane khönia, "He tua, ahöli-höli dödöra wamalua gowasa si samuza andre. Lawa'ö sindruhu wa mukhö namada ba nibohoho andre. Ha awai, ha awai, ogo'o ita ba anusu dödöda, wonganga'afu nibidi gaweda, nibidi gaweda danuada, tafaigi duhunia, tafaigi duhunia, ba hulö duhu ma'a, no aetu-aetu, börö wondra'a-dra'a götara. Tafaigi göi nifö, ba no aetu, ba gilo nafö. Me irongo da'ö tua da'ö ba dödönia. Andrö samuza ma'ökhö, tema ilau mofanö, tema ilau mofanö. Ihuta si'onia siŵa daroto haufi taha. Ifo'ösi ba kara ana'a. Itueri danö, i'elemi yöu, i'osisi nidanö ginö. Irege alua ia ba nasi. Ihede gae, ba alua ia ba mbuaha nidanö sio. I'ila ba da'ö, so uliho. Imane dödönia, so niha ba nono nidanö andre. Möi me no i'ila uliho mege. Andrö i'osisi nidanö nidanoi, ba ifakhölö-khölö ia. Ba wamakhölö-khölönia, ba i'ila samösa nono alawe si so iboto, safu si ösi. Ba tumbu ba dödönia wa'omasi. Mofanö gahenia, ba irugi ba zi sambua mbanua, sotöi Töla Maera. Ba Harawae. Föna no nomo sebua khö Duata Dairi. Ba hiza, me ofeta ia, ba oi lafatui ia niha. Toho ba Belemega, lawalinga emane, börö me ebua niha Duada Howu. Lamane khönia, "Hezo möi da'ö?" Ba lafana'ö ia toho awö Belemega, ba ma'ifu lö ata'u. Ba ma'ifu lö ata'u ia. Ba itema lira imane, "Me uröi nomo namagu ba danö si so khö Asdeli." Sa'ae ba Gomo. Me uröi dalifusögu ba mbörönami, no u'ohe khögu. Lö ata'u hadia nifaluahögu. Möi ndra'ugö ba da'a ba wanofu, ha ono nono alawe ni'ilagö ba wökhöni danö andre yaŵa. Latema linia, lamane khönia, "Ono Duada Dairi da'ö, sotöi Selama." Andrö maoso Duada Howu, möi ia ba wanukhaisi Duada Dairi, ba wamatunö si so ba dödönia, ba so wa'omasinia khö Selama. Imane khönia Duada Dairi, "Haniha ndra'ugö? Ba hadia danö ba so ndra'ugö?" Itema linia Duada Howu imane, "Ya'odo Howu moroi ba Lahema. Tanigu we'amöi ba da'a, möido manöhönögö na so zalagu dödö." Heŵa'ae dödö dödö Duada Dairi. Ba nifa'ema Duada Howu, me no atua sa'ae Duada Howu. Itema linia Duada Dairi, "Lö hatifa. So khöma, so khöma bolo mbenua." Ah, mungkin bahasa miföna. "So khöma bolo mbenua si lö mufohu nasa. So khöma bolo mbenua si lö mufohu nasa. Hiza, so koe-koe si lö tola öfalua, fatua lö matewe li. Si föföna, no teturia ba tehönö, wa ya'ami samala wilayah andre niha sagawö. Tema fa'omaisi khöma ba danö Golayama andre tou." Andrö maoso Duada Howu, ituyu gagenia, lagi, kalewa. Ituyu gagenia, awö balusenia. Ilau famanö-manö. Molaya ba danö Golayama, ba fazabu-zabu. 90 nomo haga ba nono baero, ibaligö sabu-sabunia. Ba ha sakali famaoga, ifalisi ba ginötö. Ba ha sabösi, aetu ia tou ba danö, ba aetu göi howu nowi ni'emönia. Imane Duada Dairi, "Lau, faduhu dödögu, ba niha sabölö. Ba so sambua tö." Sambua nasa, sambua tö. Niha no abu dödöma. So sökha duku sebua samakiko sinanöma. Ba no mafalala ba wangunö. Ba no mafalala, no mafalala wehede ba wama'ala. Ba lö ite'ala. Hewisa lala wama'ala ya'ia? Ba na so, ba na tola ö'aga, öfa'ala zökha andrö, ba afu yaga sa'ae dania, a'asogö khögu gana'a. Fönui si siwa ndra'odo lewu mbanua. Itema linia Duada Howu imane, "Lau, baloi khögu ginötö ba wangalui. Ba ufuli ba da'a ba ginötö niföna, na no usöndra hadia ni'omasimi khögu." Me dua manö, no nasa awuyu-wuyu sabu selama. Ba mofanö Duada Howu, ba si föföna i'alui, ba wangalui sökha sebua sogöri zökha. Ba isöndra. Mangitu-ngituna si yaŵa, mangai nidanö nono Namölö. Bukan nidanö. Ilau mananö ba wamahuhu. Ia, ba ibaligö ba wa'ifönia ba nose si so ya'ia. Aefa da'ö, ba mohalöŵö ia, ba wanga'asogö, ba wangalui gana'a si no i'o'oisi khöda da'e. Andrö sama-sama ögö, me no isöndra fefu zi no lafabu'u, ba möi ia ba wa'o'oisi tuada da'e, i'ohe sökha sogöi zi moroi ginötö. Samakao si danö ba mbanua. Ba me ifalakha huhuo khöra sanandrö sababu ni'ohenia, ba omuso sibai dödö niha mbanua. Ba hefu tuada da'e, me no te'ala sökha sebua samakiko sinanö. Ba latema, ba lafesu ba gameta'ö gambölö nomo. Khöda ba khögu so, atau ba lewat, ba gambölö nomo. Tafesu. Ba da'ö lafesu, ba gahe, ba demane Mosefo. Ba lakaoni ia yomo, lamane khönia, "Saohagölö, me no öfa'ala sökha andre. Lau samalö khöu. Hezo gana'a si no u'owai khöu." Ba ifezawa ia tuada ho, ihalö si olewuö khönia safönu ana'a, ba ibe'e khö tuada da'e, ha walu gahoto. Megisi, hawalö mene, mofönu tuada da'e. Iŵa'ö, "Hana ha samane, ama saboto tö." Mohon maaf, baga saboto. Itema linia tuada ho, "Ömanu da'ö miföna, fatua auri ami. Ba fo'ömönu na no ahele nasi khömi." Si mane göi khöda. Ömönu dua, ono alawe. Höndö böwö no awai, ba da'ö so. Höndö böwö no awai. Höndö böwö no tosai. Ahöli-höli dödö tuada da'e ba niŵa'ö tuada. Ba fao dödönia, ba ifatenge zohalöŵö khönia tuada da'e, ba wogou niha si fasui banua. Ba falua malöŵa. Mungkin nanti kepada apa bisa 15 dan 10 menit, tapi ini lafalua malöŵa duada ho faoma sabusi lala. Hiza, nah, di sini yang kami akan kacuan. Hiza, ba me faoma tuada ho gametanö sabusi lala, ba tumbu ndraono samasa. Ono matua, labe'e töi laoya ana'a. Mohon maaf, selama da'a ba falinga, si mane dulu da'ö langsung ono sabusi lala. Tidak. Itu adalah ma'uwu daripada duada ho ba gawera sabusi lala. Ha samösa nono duada ho sabusi lala. Ba me no ebogo laoya ana'a, ba asea. Ba asese famai-mai ira na sibayania si tou ba gawulidanö. Lalau fabiri. Fabiri andre, fabu-fabu, tapi iföna da'e, labe'e, itu baka. Fabiri. Nah, padahal dulu aku kata tadi sibayania. Samusa ma'ökhö ba aofu dödöra sibayania. Börö me lö irai te'ala ia. Ha si kala-kala manö ira labe'e laoya. Andrö laŵa'ö khönia, "He laoya! Hana wa öhede sibai ndra'ugö? Lö irai möndra ndra'aga öbe. Lö sangila-ngila ya'ugö mege. Na mahöndrögö, na mahöndrögö si tou ba namo döla maira. Biasa kita poda na mau." Ata'u ia ba döla mege ba möi ia khö duada ho fabu'i-bu'i, mangawuli manusia. Ba iso i'ombakha'ö hadia nifalua ba niŵa'ö döla nibayania. Ba isofu, "He Ama, hadia sindruhu ya'odo nonomu?" Ada kaitannya itu, akhirnya. Itema linia, amane imane, "Tenga ha samösa ndra'ugö nono. So nasa ndra talifusö niraigu ba lahemu si'ai. Datörö nono matua ba samösa nono alawe." Andrö samösa ma'ökhö, ibohe nononia laoya ana'a tuada ho, ba wamalukhaisi, ba wanguma'ö khö ndra talifusönia si tou si so ba lahemu. Ba me irugi mbalö niwali, ba me mu'ao tuada ho, imane, "He nadua! He nadua! He nadua! Hadia so yomo andrö?" Ba Beti-Betani mu'ao ia ida-ida ndrua. Awena lafasifu Wilato. Iononia si da'ö. La'onasi ba lafasui ia si fao beleba ba tohu. Ba lasofu khönia, "Hana ndra'ugö emane?" Imane ia emane, "Börö sa'ae no alawe, lö falukha niha." Ba labalinia no mate sa'ae namada, me no alö falukha. Ba itema linia gulö, imane, "No alawe mate satua ba baluku ugudanö. Andrö, me no alawe, andrö imane lala, maaf." Itema linia gulö, imane, "No alawe mate satua ba ugudanö." Maoso dua daho, ibözi danö. Faoma si'onia imane, "Wa, wa, wa, wa. Gulö ndra'ugö, halawa ndra'ugö, gulö ndra'ugö. Ba gulö ndra'ugö." Itema linia halawa, "Hadia datakhöu? Wa ö'ila döi." Itema dua daho, imane, "Lö si möna liu ba nilau. Ba no mangowasa'ö ba wamatö'ö töimi. Ba no mufesindro gowi, ba lö si sebulö amu'ö dödöu." Itema linia ba luo. Imane, "Dozi niha, oi lafesindro ga'a, ba dozi mbanu'u, oi dozi lafazökhi gowi." Itema linia dua daho, imane, "Lahegu ba dete gara, ba lahedohogu ba zi tafainia. Mi'aine, möi ta'atö tafainia." Ba ibe'e lahenia dua daho ba gamodu gara, ba amane tou. Ba ifatunö göi lahedohonia ba zi da'ö. Muhede göi ndraha, imane, "Hadia datakhöma wa kara andre si so föna nomo, ya'ugö zamesindro?" Imane, itema linia dua daho, "He ono, omasi'ö ono alawe si sambua ndra'ugö, si no ubali'ö ono matua ba dödögu, ba ba dödö datalifusögu. Gowe si so ba mbalö nomo andrö, ga'a ba wasa ndra'o, me itema ndra'ugö Laura. Böi sofu sa'ae dödö da'ö. Sofu khönia Nawa, ha iŵa'ö Inawa." Maoso mbalugu, mu'ao, ba maoso mbalugu, ibai sofu göi khönia mbalugu. Ba itema linia dua daho, imane, "Na lö faduhu dödömi wa amami ndra'o, mifaigi ba mihalö so ndrui ana'a." Iŵa'ö da'ö ba uwe. So ndrui ana'a nilöigu ba mbuatö gambölö nomo. Ba ifanaoka ia mbalugu, ifaigi naduhu, ba sindruhu so. Ihalö, ba ifoma'ö khö ninania, imane, "He naduhu, ya'e wö ndrui niŵa'ö satua." Itema linia inania, imane, "Be'e khönia no. Da ikohe. U'ila sa dania na amami ndra'o." I'o'ö mbalugu, ibe'e khö dua daho, ndrui no mege, ba ikohe. Me ikohe, ba mu'ao gamuda dua. He, atulö, amami ndra'o. Ba itohugö dua daho, he halawa. Ae halö, ae ba nama gabua, faigi ziŵa si no mubalö, suhai, so gana'a nilöigu ba da'ö. Isuhai halawa, ba sindruhu so gana'a, ba ihalö ba ibe'e khö ninania. Aefa da'ö, ba itohugö wehede khö gulö. Ae suhai dahogu, so nasa gana'a nilöigu ba da'ö. Igo'ö gulö, isuhai, ba sindruhu so gana'a ba da'ö. Itohugö khö ndraha, imane, "Bokai ba ina talifusögu. So nasa gana'a nilöigu ba da'ö. Safasa zaetu dalinga, sambua ba da'ö." Ifalua da'ö ndraha, ba isuhai, ba sindruhu, ha'uga so gana'a niŵa'önia. Ihalö ba ibe'e khö ninania. Börö me fefu niŵa'ö namara oi so, ba awena faduhu dödöda. La'ondrasi, ba lafaöndra, ba latuini danö föna namada. Ba Awena misalnya tatakui, ba latanakui nama si fao fegege. Ba la'ohi ia yomo si fao lau ia anak. Imane khöda, "Me no mitandra waisi, ba lö möi ndra'odo yomo. Fatua lö möi ami mamolo, manu amanu. Fatua lö möi ami mamolo, mi'ae mihanö khögu ginu, sambua samösa ami." Ba mofanö fefu ndraononia si da'ö, labo'ö ni'onama. Ba si föföna wangawuli. Atau berarti, berganti, berganti. Nanti yang lainnya, sini. Ba si föföna wangawuli, ya'ia da'ö, laŵa'ö ia, fa'omondra. Ba da'ö dania, daerah-daerah sama-sama. Niha si batua, tola isawö khö salawa dan lain sebagainya. Me imane mane, imane, "He Ama, ae yomo, ya'e si mange, börö me no ihaga khögu ndraono." Imane amania, "Fagölö'ö mitoba, fagölö'ö mitoba nasi, ba da'ö danakhö." Andrö i'otarai nahena, numana ba hili mbeto, numana ba hili zolu, ba gosala, irege mi'önö zagabua, ba ndraha si föföna ba da'ö. Aefa da'ö ba kaoni alawe. No i'ohe högö iraono eluahasa. Ba imane khönia amania, "Fagölö'ö ba dakerau." I'otarai ba si haraga mendrua. Numana ba zuriga. Ba wanu. Halawa khönia. Ba da'ö. Lö aefa da'ö ba tohare gulö. Ba no göi i'ohe högö. Ba imane khönia tuada, "Fagölö'ö ba gabölö'ö." I'otarai akhe laulu. Numana ba ndreka, lewalewa, toefelua, ofeta ba falödanö, irugi gehe fakhosi, mado gulö si föföna. Afu'uyata, atau ae baru. Ohe feri mina tau ba'ö, satua banua. Ihalönia ba si tafai urugi ma. Irugi ba muhede, no urugi ama. Bongi ndra'o. Itema linia tuada, "Tenga si bongi ndra'ugö. Me öhaga högö satua banua mege, ba lagohi banua, börö me satua banua hania." Ya'ugö nono wangane, lelekusi wa'uda. Ya'ugö nono wangane Yesus. Ya'ugö wangane. Buku kamono. Fagölö'ö yaŵa. Fagölö'ö yaŵa, i'otarai lölö ana'a gigu, lölö ana'a. Numana ba dete ösi sa'ae. Soge'ana, ofeta sanömö nidanöma, ewaliu. Mado bau. Ba me no ahoe ba lawu'i ira, ba no göi la'o, ba no göi dozi la'ohe mbehu, ba omuso dödö nama. La'ohe ia yomo, he göi akhöna la'ohe, ana'a. Ba mahemolunia, ba lakaoni niha si masiwa, lafalua gowasa, ba lafazökhi goho. Ifatunö ba da'ö tua daho, ba no ifuli mangowalu ia khö Zerusalema, ba ifaduhu'ö ba no sononoa samösa ono matua ya'ia zogöi Yahoyada. Ta'ila sowida. Ba tobali dalima ami nonogu. Aefa da'ö göi ba ifesido muragö si so ba Lahero, irugi ma'ökhö. Ba me no awai gowasa, ba i'owuloi fefu ndraononia si dalima. Tua daho, ba ifahatö göi wo'omonia nagua. Ibagi fefu gana'a khö ndraononia si dalima. Ba mahemolunia, mofanö tua daho, fao ira lau ya'ana'a, mangawuli ira ba nono namöi si so ba weda nagua. Si manö göi ndraononia si toröi ba Lahero, möi zara fabali. Numalö ira ba mbanua si no itutu'u khöra tua daho. Ba oi zara latahugö sa'ae molo'ö mate. He göi fesido muragö. Molo'ö zi sambua-sambua weta. Ba me no manarao sa'ae tua daho ba weda Zerusalema, ba Manö-manö, ba no göi ebua-ebua laoya. Ba no tefake mbanua, ba tumbu khönia ndraono nasifu. Ya'ia da'ö Luku Tori. Arefa, atau Arefa. Luku Banua. Tenua Banua. Luku Bongi. Madu Laoya. Luku Ada. Madu Medöhö. Luku Sendratö. Madu Sendratö. Luku Inono Lasa. Madu Lasa. Madu Pakeka. Madu Zamasa. Ba so zi lö ta'ila fetema khöda döi, da'ö asal. Si mane ua referensi di sedang ua lalu. Ba samuza ma'ökhö, toda hoku fani, iröi nononia sa'usi-sa'usi, awö nononia Laoya, Laoya Ana'a, he göi ndra ma'uwunia sa'usi-sa'usi. Mangawuli ba Lahemo, si so fo'omonia Natuho. Irege ba da'ö sa'ae manaroro ia. Irugi laröi gulidanö, ba tetana botonia, si fao fo'omonia Natuho, ba singa nono sebua si so ba Lahemo. Hulö si manö ua dan sekali tö ua, da referensi kuku ba so. Dan beberapa tuturan, termasuk di Sura Wamo siawa khö Bapak Amala Zami ba siawa ba Ma'amu itu. Dan efek terakhir dengan hasil BLBN di Paluari dan mengetati BLBN kita banua Bapak Agus. Da'ö la ta'a. Tapi belum ke demi nafsu waktu, atau dia Paluari ini bukan apa-apa. Cuma minimal ini sebagai acuan kita untuk menuju kesempurnaan. Sahabat, ya. Demikianlah narasi Wadako yang diceritakan oleh Bapak Sobu Diduhu Raha kepada kita. Begitu luar biasa. Karena itu